Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли республика программине кӑҫал Ҫӗмӗрле районӗнчи 11 ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫичӗ ялта ҫул сарас тӗллевлӗ. Вӑл шутра тарӑн ҫырмара. Ялта ҫак уйӑхӑн вунпиллӗкмӗшӗнчен хӑватлӑ техника сасси кӗрлет. Ӗҫ графикӗ ҫирӗп пулнӑран аукцион выляса илнӗ пӗрлешӳ ку объекта мӗнпур вӑя пӑрахнӑ. Вак чул сарнӑ хытӑ ҫул виҫӗ урамра пулӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле тӑршшӗ пӗр ҫухрӑм та 890 метр. Строительство валли республика, район тата вырӑнти хыснасенчен 3 миллион та ултҫӗр пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пирӗн контракт тӑрӑх 3 миллион та 200 пин тенкӗ ытларах. График тӑрӑх ҫак уйӑхра май уйӑхӗнче пирӗн миллион ытла укҫа-тенкӗ освоить тумалла ӗнтӗ. Паянхи куна вунпиллӗкмӗш майран пуҫласа Паянхи кун таран эпӗр ҫӗр ӗҫӗсене туса пӗтернӗ тесе каламалла. Укҫа-тенкӗн 5 процентне ялта пурӑнакансем тата ҫӳп-ҫап пуҫтаракан предприяти пухнӑ. Ҫакӑ ҫул сарас ӗҫе хӑвӑртлатнӑ. Ҫул тунӑ хыҫҫӑн, паллах, пурнӑҫ улшӑнать пек туйӑнать. Атту эпир халь сарӑн ҫырмара пурӑннӑ ячӗпе ҫырмисем тарӑн та ҫав тери йывӑр пулнӑ пирӗн. Машинсем кӗрсе тухайман. Ӑҫта ҫуран ҫӳрени. Ҫул, шӑрӑх вӑхӑтра анчах кӗретпӗр яла эпир. А так кӗрейместпӗр. Яла аталантарас тесе кунта ҫавӑн пекех ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесем валли ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗрленӗ. Вӗсем патне кӑвак ҫулӑм тата электричество ҫитернӗ, халӗ тата ҫул пулӗ. Ултӑ участок пушӑ вырӑнсем пур. Унта халь ялӗпех пирӗн кас пӑрӑхне хунӑ ҫӗр айӗпе. Ҫутӑсем ялӗпех пур. Ҫак ултӑ участок патне эпир тоже ҫутӑ кӗртнӗ. Шутлатӑп эпӗ, яла ҫамрӑксем та тарӑн пуҫлаҫҫӗ пуль-ха тесе. Программӑпа инициатива бюджетированийӗпе пӗлтӗр 17-мӗш ҫулта пӗр проект анчах ӗҫлесе Магарин сельский поселенинче 100 000 таран анчах пӑхса тухса вӑл проектне ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал 11 сельский поселенисем пурте ҫак программӑпа ӗҫлеҫ. 10 миллион таран ҫак ӗҫсем тумалла пулать. Килес ҫул ҫак программа тоже усӑ курса ӗҫлесшӗн докуменчӗсене уже паянах хатӗрлеме пуҫланӑ. Кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртнӑ проектсенчен виҫҫӗшне пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Тӑванкасра, Хутарта тата Вырӑс Улхашӗнче тепӗр икӗ ялта ӗҫ пырать. Ултӑ проекта паян-ыран пуҫӑнмалла. Аукционсем ирттерсе перекетленӗ укҫапа вара Мулкачкассинче ҫул сарма, Тӑванкасра масар пӳрчӗ тума палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.